Bueno, señoras y señores, creo que por hoy hemos hecho, y por estos días, hemos hecho suficiente trabajo abdominal, trabajo holístico. Tuvimos 3 videos de cardio, 3 videos de abs, 2 videos de cardio. Ahora quiero que nos concentremos en lo que es el cool down, ¿sí? La relajación final, holística. Como yo les dije, el cardio iba a ser holístico, la relajación igual, también, holística. El primer ejercicio que ustedes vieron se llama Child's Pose. De hecho, está sacado de la práctica del yoga. Esto nos va a servir para hacer un stretching de espalda, caderas y piernas. El movimiento es simple. Yo voy a estar así, ¿no? Sentada sobre mis rodillas. Abro hasta donde me dé la apertura y los deditos gordos juntos. Y voy a bajar y voy a estirar. Esto lo voy a hacer por el tiempo que yo considere, ¿sí? Idealmente es 1 minutito que pasamos acá. Inhalando y exhalando por nariz. Bien, una vez que hicimos este movimiento, vamos a pasar al siguiente movimiento que se llama Cat-Cow Pose. También otro movimiento sacado del yoga. ¿Cuáles son los beneficios de Cat and Cow Pose? Bueno, voy a relajar los músculos alrededor del cuello, de la espalda alta, del abdomen, del pecho y de las caderas. Importante la respiración que acompañe el ejercicio. Tibiales en el piso, empeines en el piso, brazos debajo de los hombros. Y voy a hacer inhalar, exhalar. Y voy a redondear bien la espalda, que quede bien redondeada. Arqueo, fíjense que me tiro un poquito para adelante. Inhalo. Exhalo, saco bien esos omóplatos hacia arriba. Este movimiento lo voy a hacer la cantidad de veces hasta que yo sienta que relajó toda la zona que les acabo de mencionar. Después tenemos Cobbler Stretch. Cobbler Stretch equivale a lo que se llama en yoga Butterfly Pose. Esto apunta básicamente a las caderas y la ingle. Entonces, vamos a estar pie juntos. No importa hasta dónde llegue, no fuercen. Si llego hasta acá, hasta acá. Y vamos a hacer movimientos con movimientos de rebote. Espalda recta, las plantas de los pies juntas y movimientos de rebote. Hasta donde yo sienta que esto ya me está relajando, que ya siento más relajada la zona. Bien. Head rolls. Este es uno clásico que todos hemos hecho. Hombros bajos, ¿sí? Head rolls. ¿Cuáles son los beneficios que tiene head rolls? Esto ayuda a liberar tensión alrededor del cuello. Ahora vamos a hacer lo siguiente que les voy a explicar. Esto es de yoga.
Cuando yo primero voy al lateral y estiro hacia atrás, inhalo. Llevo al otro hombro y exhalo. Inhalo. Exhalo. Pauso. Repito hacia el otro lado. Inhalo. Exhalo. Inhalo. Exhalo. También la cantidad de veces en las cuales yo sienta que mi zona de tren superior, o sea, que mi cuello, mis hombros se sienten como mantequita. Bien, después tenemos tricep stretch. Básicamente era este movimiento y después del otro lado este movimiento. Lo que quiero mostrarles de espalda es que primero yo voy a estar recta. Estiro el brazo y si bien el brazo que no está estirado sostiene el tríceps, cuando yo bajo trato de bajar lo más posible, que se sienta bien el estiramiento en el tríceps, si no, no tiene sentido. ¿Bien? Hasta acá llega mi mano y acá estoy sintiendo un profundo estiramiento. Lo mismo hago del otro lado, ¿sí? Con espalda recta, no encorvo espalda, porque si no el tríceps no está haciendo estiramiento. Espalda recta y hasta donde llegue. Después tenemos lateral raise. Lateral raise es justamente para el brazo, lo que sea, tríceps, bíceps, hombro. Lateral raise, hacemos de un lado, vamos a sentir cómo nos tira desde el hombro hasta el codo, ¿sí? Y bien pegado a nuestro cuerpo, no a esto, bien pegado a nuestro cuerpo. Lo mismo lo vamos a hacer hacia el otro lado. Otra vez muestro. No estoy así. Estoy derecha. ¿Para qué? La tensión de la espalda sumada al stretching que estoy haciendo de brazo produzca que se haga un estiramiento lateral. Bien. Después vieron que estábamos con los pies estirados. Una de las piernas apoya sobre el muslo. Puedo inhalar brazos arriba y exhalar bajo recto, no bajo así, bajo recto y hasta donde llegue está bien. Si llego a mi rodilla, genial. Si llego a mi pie, muchísimo mejor. Bajo la cabeza y respiro un par de veces. Esto sirve después de haber trabajado no solo el cuerpo completo, sino también después de que corrimos o de que hicimos ejercicio de piernas. También eso lo vamos a hacer del otro lado. Inhalo. Abdomen primero. El movimiento se produce de acá, de la cadera, como si yo tuviera una perilla. Entonces, primero abdomen a muslo, luego llego a mis pantorrillas,
a mi pierna, a mis pies, y agacho cabeza y me quedo algunas respiraciones ahí, ¿sí? Ese es el estiramiento de isquios, ¿sí? Como vieron, lo voy a mostrar de un solo lado. Cuando estábamos haciendo estiramiento de isquios, la rodilla se va para atrás, ¿sí? Y acá seguimos el estiramiento, pero vamos a ir un poquito más de costado. Y también podemos ir hacia 45 grados para seguir estirando el isquio. Volvemos a estirar y llevamos a 45 grados. ¿Bien? Ahora, tenemos la rodilla atrás flexionada. Me voy a impulsar con mis dos manos. La pierna de adelante va a empezar a mecerse. Hacia adelante, hacia atrás. Hacia adelante, hacia atrás. Hacia adelante, hacia atrás. Hacia adelante, hacia atrás. Después, una vez que consideremos que nosotros ya sentimos relajada la zona, vamos a un low lunge, ¿sí? La pierna de atrás ya se eleva. Vamos a un low lunge y estiramos, ¿sí? Esto también va a servir para estirar. Bueno, ahora apoyamos la rodilla atrás y vamos a profundizar el lunge y vamos a ponernos rectos. Acá es donde yo me moví porque no se veía bien en la cámara el movimiento que estábamos haciendo. Entonces, quedamos en donde estábamos en low lunge, apoyamos la rodilla, profundizamos el lunge, llevo mis brazos hacia arriba y el cielo y estiro un poco la espalda alta. Ojo, acá no quiero ahuecar espalda baja. Llevo hacia atrás y vuelvo. ¿Sí? Ahora, una vez que volvimos a estar en esta posición, es lo que quiero explicarles, que se llama en yoga Pigeon Pose. Entonces, yo voy a haber terminado, después de haber hecho mi flexión de torso hacia atrás, voy a haber terminado así. Entonces, esta pierna me voy a apoyar y la voy a poner lo más perpendicular posible a mi frente. Si la pierna llega acá, bárbaro. Si la pierna puede quedar a 90 grados, mejor. Y produzco un estiramiento hacia adelante. Esto lo voy a sostener, ya sea acá, ya sea más arriba. Y después voy a subir otra vez el pecho y voy a estirar quads.
Esto es donde yo agarro el empeine y trato de mirar hacia adelante. Con mi pecho trato de girar y mirar hacia adelante y estiro quads hasta donde puedo. A ver, si puedo acá, si puedo acá. Yo puedo estirar hasta acá si quiero. Pero bueno, la idea es que tiren los cuádriceps. Apoyo, y de acá me voy a perro boca abajo, lo que se llama perro boca abajo, para relajar isquios y pantorrillas. Perro boca abajo, mis piernas van a estar estiradas. Voy a formar, vean que formo una suerte de V. Me entona el pecho. Y si es necesario, hago algunas flexiones de rodillas para que no tire tanto. Pero la idea es que esto estire la columna, tire la parte posterior de las piernas y acompaña siempre la respiración. Después voy a caminar hacia adelante, me voy a tomar de los brazos y voy a ir mover cabeza arriba abajo, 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 que eso nos va a ayudar a liberar tensión en hombros y cuello. Ahora, para terminar, porque después lo tenemos que hacer del otro lado, para terminar, vamos a hacer un estiramiento más de lats y de cuello. Acá les voy a decir un concepto de yoga. El estiramiento de lats va a ser este que ustedes ven con rebote, este que ustedes ven con rebote y después lo mantenemos. ¿Qué pasa en este estiramiento? En este estiramiento las caderas tienen que quedar fijas. Yo lo voy a hacer exagerado. Si hago el movimiento lateral y levanto el pie, no estoy produciendo ningún estiramiento. O sea, yo estoy levantando, entonces acá no surge ningún estiramiento. En cambio, que las caderas estén fijas, lo que se conoce como anclaje, es lo que hace que yo, cuando hago la flexión, o sea, hacia el costado, vuelvo, flexiono hacia el costado, tengo una línea de fuerza que va desde los dedos hasta la cadera. Esto no se los explica a nadie, ¿sí? Mucha gente hace esto. Y no estoy estirando. El estiramiento se produce cuando las caderas están fijas. Recuerden el concepto de yoga, cuando están ancladas. En un anclaje voy a sentir. Si no, no sirve. No estoy haciendo el estiramiento de línea de fuerza que tiene que ir desde los dedos de las manos hasta la cadera, ¿sí? Y bueno, finalmente vamos a estirar los isquios. Me voy a poner así acá. Para estirar los isquios, una vez más, un pie va a quedar a 90 grados, el otro mirando a 45. Inhalo y voy a exhalar hacia el costado.
Me quedo la cantidad de tiempo que sea necesario hasta que yo sienta que isquios está totalmente relajado. Vuelvo, centro. Ahora, el otro pie queda a 90 grados. Este pie que estoy señalando va a quedar a 45. Inhalo, roto el torso y bajo lo más que puedo. Yo puedo bajar hasta que mi frente toque tibiales, pero ustedes hagan el estiramiento hasta donde lo sientan. Por ejemplo, si yo ya acá siento el estiramiento, ya está. Hacemos el estiramiento, nos quedamos la cantidad de tiempo que sea necesario y después pongo los dos pies rectos y voy al medio. Luego que pasa un tiempo, cabeza arriba, cabeza, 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 cabeza a los costados, estiro, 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 estiro. Nos levantamos y ahí terminamos nuestro cool down. Espero que les haya servido esta explicación. Yo ahora ya me tomo mi tiempo porque quiero hacer mi práctica de yoga. Espero haberle dejado suficiente material como para que tengan. Me faltó dejarles algo de flow, pero eso lo podemos seguir mañana. Nadie nos apura. Ya tienen el cooldown que es necesario para todo lo que sea trabajo holístico. Y en su debido momento iremos haciendo estiramientos de tren superior, de abdominales, de piernas, un poquito más localizado. Así que bueno, por hoy me despido. Espero que tengan una excelente práctica. Por favor, hagan sus comentarios, suscríbanse si les gusta el canal. Hagan las críticas que tengan que hacer, comenten si alguno de los ejercicios les costó más, les costó menos, no entendieron una explicación. Yo sigo acá, no me voy a ningún lado. Así que los saludo. Yo me voy a dar a mi práctica de yoga y si quieren tener el cuerpo tonificado, yo vengo trabajando desde octubre del año pasado. Octubre, noviembre, diciembre, enero, febrero, marzo, abril. 7 meses. No hay soluciones mágicas. Simplemente es incorporar el deporte en un espacio de tu día. Sean 15 minutos, sea media hora, sea 1 hora. Pero la movilidad, nuestro cuerpo, no por viejos pierde movilidad. Pierde movilidad por falta de práctica. Así que los dejo con eso y yo me voy a tirar al mat porque me lo merezco. Buena práctica. Nos vemos.